O le olaga o le āiga Samoa tusia e tauaʻisina poinsetia lea uma o fetutaʻiala a o ngā amata. O le olaga o Samoa e manaia tele lava. O le āiga o le fatu lea o tū maganuu fa'asamoa. E fafagu tagata uma i le taeao i le pese o le lotu a le lo'o matua ma le toeaʻina. O tinā ua alausuega asese le supoesi auā le mālū o le taeao. A o tamā ua usu i le maʻomaga e tapena mai le mea mata mo le fa'apusa o le afiafi. O tamaiti e usu muamua e ta'alao le otaota i lumafali ae leʻi sauni mo le a'oga. O le olaga o le āiga Samoa e fiafia ma mafuta fa'atasi. E fa'avae i le atua e manu ia ai.